Les saisons au village. Poème d'Henri-Frédéric Amiel, 1821-1881. Recueil Grains de mil. Mans abîme. Mans sublime. Si l'hiver glace vos âmes, qui blanchissent dans l'azur, de vos flancs descend l'air pur, l'eau jaillit de vos abîmes. Alouettes du printemps, les pâquerettes, ô brillez parmi le thym. Gai troupeau, c'est le matin, l'aube à lui, teintée clochette. Providence, l'épi mûr, c'est l'abondance, que pour nous l'été blandit. Au soleil le champ sourit, le fléau bat en cadence. Meurs feuillé, fruits tombés, l'herbe est mouillée. Automne ouvre tes pressoirs, courts sont les jours, doux les soirs. L'oiseau fuit, chante ô veillée. Harmonie, les saisons ont un génie. Dans les champs et dans le cœur, partout il veut le bonheur. Heure sainte, ô sois bénie. L'hiver. Poète François-Marie Robert du Tertre, 1815-1898. Recueil Les loisirs lyriques, 1866. Plus de belles campagnes, plus de feuillage vert, l'enfant de la montagne, hirondelle d'hiver, chante en la cheminée, où naguère a chanté. Au beau jour de l'année, l'hirondelle d'été. Et sur les promenades, plus de charmants bouquets, plus de douces œillades, de manèges coquets. Là-bas, sous les grands ormes, qui venaient tous les soirs, femmes aux blanches formes, aux épais cheveux noirs. Or, que faire en sa chambre, quand sur ses traits maigris, le soleil de décembre met son capuchon gris. Il faut se mettre à l'aise, commodément assis, et les pieds dans la braise, s'endormir sans souci. Ou bien, si d'aventure on a le cœur épris, pour une créature qui ne soit pas sans prix. Il fait bon, il me semble, la prendre dans ses bras et tous les deux ensemble se mettre entre le drap. Le printemps. Poète François-Marie Robert du Tertre. Gentil oiseau, venez à ma fenêtre. Ce blanc duvet est pour vos petits nids. Je sens aussi que le printemps va naître. Mon cœur ému s'épanche au sein des nuits. Les fleurs déjà dégagent leur corolle. Leur corset vert ne craint plus les automnes. Voici les jours des jeux, des danses folles. Joli oiseau, célébrons le printemps. Présage heureux, la nature féconde sème de fleurs le lit de son époux. Partout l'amour devient la loi du monde, et les amants ont des regards plus doux. Voici venir l'heure de la tendresse, l'heure joyeuse aux baisers éclatants. Buvons donc tous aux coupes de l'ivresse. Joli oiseau, célébrons le printemps. Ô, connu, vous que neige aussi des ailes, pour m'envoler sous les bois odorants, que neige aussi des caresses nouvelles, pour apaiser mes pensées délirantes. Mais ici-bas, solitaire et rêveuse, je ne connais que les tristes instants. Combien pourtant je voudrais être heureuse, joli oiseau, célébrons le printemps. En écoutant la chanson si jolie que vous jetez au vent de l'horizon,
Je sens mon cœur pris de mélancolie et de désirs qui troublent ma raison. Après ces chants qui peignent votre flamme, de volupté je vous vois palpitant. Et moi j'attends à qui donner mon âme, joli oiseau, célébrant le printemps. N'ai-je pas droit à la faveur céleste, aux tendres amours, à ma part de bonheur? La vie, hélas, serait un don funeste, si l'on devait languir dans le malheur, mais Dieu jamais ne manque à ses promesses. Il fit un cœur pour tout cœur de 20 ans. Je suis aimé, allons, plus de tristesse, joli oiseau, célébrant le printemps. Octobre est doux. Poète Albert Samin, 1858-1900. Sonnet. Octobre est doux, l'hiver pèlerin s'achemine, au ciel où la dernière hirondelle s'étonne. Rêvant, le feu s'allume et la brise chantonne. Rêvant, le feu s'endort sous sa cendre d'hermine. L'abat-jour transparent de rose s'illumine, la vitre noire sous l'averse monotone. Oh, le doux remember, en la chambre d'automne, où des trumeaux défunts lames se disséminent. La ville est loin, plus rien qu'un bruit sourd de voiture, qui meurt mélancolique, au pli lourd des tentures, formant des rêves fins sur des miniatures. Vers de mauves lointains, d'une douceur fanée, mon âme s'est perdue, et l'heure est enrubanée. Sonne 100 ans à la pendule surannée. Hiver, Albert Samin. Le ciel pleure ses larmes blanches sur les jours roses trépassés, et les amours nus et jersés, avec leurs ailerons cassés, se sauvent frileux sous les branches. Ils sont finis les soirs tombants, rêvés au bord des cascatelles. Les angéliques, où sont-elles? Et leurs âmes de bagatelles, et leurs cœurs noués de rubans. Le vent dépouille les bocages où les amants, sans trêve enroulaient leurs serments, au langoureux roucoulement des tourterelles dans les cages. Les tourterelles ne sont plus ni les flûtes ni les viols, qui soupiraient sous les corolles, des sons plus doux que des paroles, le long des soirs irrésolus. Cette chanson là-bas, écoute, cette chanson au fond du bois, c'est l'adieu du dernier au bois. C'est comme si tout l'autre fois tombait dans l'âme goutte à goutte. Satin changeant, cheveux poudrés, mousseline et mandoline, ô Miranda, ô Roseline, sous les étoiles cristallines, ô songe les soirs bleus cendrés. Comme le vent brutal heurte en passant les portes, toutes les bergères sont bien mortes. Morte la galante folie, morte la belle au bois joli, morte les fleurs au cher parfum. Et toi, sœur rêveuse et pâlie, monte, monte, ô mélancolie, lune des ciels roses défunts. Chanson d'automne, Paul Verlaine, 1844. Recueil poème Saturne, 1866. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure.
et je m'en vais au vent mauvais qui m'importe des ça, de là, pareil à la feuille morte. Saison des semailles, le soir, Victor Hugo, 1802-1885, recueille les chansons des rues et des bois. C'est le moment crépusculaire, j'admire, assis sous un portail, ce reste de jour dont s'éclaire la dernière heure du travail. Dans les terres de nuit baignées, je contemple ému les haillons d'un vieillard qui jette à poignée la moisson future au sillon. Sa haute silhouette noire domine les profonds labours. On sent à quel point il doit croire à la fuite utile des jours. Il marche dans la plaine immense, va, vient, lance la graine au loin, ouvre sa main et recommence. Et je médite, obscur témoin, pendant que, déployant ses voiles, l'ombre où se mêle une rumeur semble élargir jusqu'aux étoiles le geste auguste du semeur.